boru, bere, ibebere, i ma na mangkalashon, i ma tutu naung na manjalo pamasumasuon hamu sian bagas ni, sian joro ni Amanta Debata marhitehite naposona. Dison hami mandok, na dohot do hami tutu rap marlas ni roha i ma di tingki on. Jala disi, songon ni umpasa dohonon nami. Taon ni Sinagaru inna parsoburan ni Sitapitapi. Horas ma hamu tu hamu na tumpahon ni Mulajadi. Tarsongon i ma hata sian hami saotik. Mauliate. Langsung ma tu DPW Kepri. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Dison ro do hami sian PPTSB wilayah Kepri, khususna cabang Batam. I ma na manjalo pasupasu boru nami dohot hela nami. Jadi mauliate ma tutu, mulai sadari on nunga menjadi satu, bukan dua lagi. Jadi i do pesan nami sian marga Sinaga na adong di Kepri on. Jadi tamba ma sada KK muse marga Sinaga dohot marga Sitanggang ate. Jadi mauliate ma di Tuhan. Jadi molo songon pangidoan nami, anggiat ma tutu dilehon Tuhan aha na disitahon ni boru nami dohot hela nami. Ndang songon i ma tu amangboru nami. Mauliate ma tutu amangboru. Nunga denggan ulaonta i. Jadi sai ditambai Tuhan ma pansarian di amangboru nami. Tuhan Yesus memberkati. Mauliate.